martang yang mahita asiniro hamadihamu do damin nasiyan di mata do nasiyan Tuhan Yesus Kristus do hatai. Amin. Oras madihita saluna hatanya di batari hita imana tersurat di Markus bidu onom ayat 71 ayat 74. Dongi marpungu maaka apostoli tu joroni Yesus di Papua matu ibana sasudi nani ula jala nani ajarhon nasida. Gabi dido ibana matu nasida sumur mahamu tukkan nasuhian. Pasosahon sautik ay torok dohala marlahu rotu nasida garimangan gariso sadihari. Dungi borhat manasida marparao sumur tuingan nasuhi. Jadi torok do namar nida jala mana dan nasida labor hati. Gabi sian darat merlujung nasida sian salut akka hutai pajuluhut tusi. Asa di nama terdarat Yesus di ida mapu mendabuluni. Gabi asima rohana mida nasida esongon biru-biru nasomar parmahan. Gabi gudang ma di pudahon tu nasida. Ido saha dihamu donga saha persiaon songon topik ni trupu taon jahuba marmahani bangsona dihamu donga saha persiaon adong masada barita namar donga pura namar ale-ale ima si raja dohot si raju di paralelen nasidon masay rosulo jalanung maliling nasida na marali-aling jala pola do rupani meragam ng akka diskusi nasida nan dia ka paralelen na dia kana tukar pikiran alay sa to na rumah tangga terus dobe nasida somoni di persahabatan nasida masay rosu jala songonima terus silih berganti nasida diaka ulonna nang diaka cerita nasida alay di sadetiki ima si rajon madabuma bisnisna udang ma persoalan na udang ma masalah ni si rajon alai anggo si raja lemeningkat do ekonomi na lemeningkat do bisnis na alai nunga luwi orang nasida 15 tahun namar donganin amare alali dusongone si rajon hancur ekonomi na hancur bisnis na securhat do ibana tu si raja ibabu ibana curhat na jadi di Papua rupanya persoalan lain. Alai dia makadungan dungadung 5 hari ibana cerita tentang bisnis nai dohot keterpurukan nai amulai be i manakaningan sipata dang dibalas be sipata dang diangkat be telepon na bahkan molomar telepon si raju tu si rajo sipata dang be simpati be dang diangkat be telepon na bahkan ala pola dosongoni dibalas si rajoma berhide wapsatna merasa terganggu, merasa terbebani, merasa tidak imanakin gabe adong matingka kebosanan gabe didok mah imanakan ingani dang arang tikina mardiskusi dangan utikinan lau mengurupi dia merasa terganggu ibana di bagasan nguluna dohot nang dia kaulona akhirnya gabe Roma si raja diputus ke nomor bahkan diganti di blok diganti nomor mana langsung nang si dihubungi si rajobe ibana dia maka dong saha porsiaon ido na teida nang gitonga-tonga ni trupukon. Dia may molo teida sa sitong na Tuhan Yesus Kristus di baga sa truputon
Iman akan ngani di syakka jolomau nang luja nasida. Ima Tuhan Yesus Kristus nang luja mengajar, nang luja mangaleon akka jamita. Didok Tuhan Yesus ma nang menyendiri nasida, nang istirahat ala liti. Dunga luja nasida namang ulon ne. Alay tidak di halu tonga-tonga ni halu jaun nai, di tonga-tonga ni imana kay ngani nar, nang luja nang butuh istirahat nasida sa sitonga. Tetapi justru lem gudang naro. Malah di tonga-tonga ni halu jaun ni kerumunan orang semakin banyak yang berdatangan. Alay haran tabiring dia bewa nang gudang akan bahkan di odonan luar biasa. Nang penang luja, nang penang nakengani luja makubasi. Tetapi kita melihat keberadaan Yesus yang sungguh luar biasa di belas terputong diame. Yesus Kristus melihat mereka di bering natorobi. Sepertinya mereka tidak memiliki gembala. Tergeraklah hatinya, terbuka marohana, asi marohana. Mereka memperhatikan idonak ini di paruan mereka ima naro tu bagasa Yesus. Yesus memperhatikan ima nakaya ini pola radio hirana so marparma. Tidak di bagasa tuputon Yesus tergerak hatinya memperhatikan kebutuhan partodiona do kebutuhan jasmani mereka. Odorano bagas dia makadonga saha porsiaon berengot tak molo naklengani barita namar donga pudi anggo ditik kinatabune dong. Terbuka si raja menerima si raju. Aleholan putus bisnis neholan pugusi mana bahkan curhat pedang ditangi hobe. Telepon na pedang diangkat be bahkan nang dibahas bahkan diblokir bahkan ganti nomor holan alani imana kene ternyata hanya sekedar dinatabu-tabu nedo para lelem nedo tempat curhatnya. Ketika ternyata dua hari budu gabi tingkat kebosanan, budu gabi dang nomor hana hidup beneguran dipertikan nomor olan mengeluh dengan nabi tertutup bahkan tidak menerima. Alani dia maka dong saha persiawan nama sekarga tidak dibaga satu pun. Nah tidak di bapatar Yesus doa si di rohana. Di papatar tunatoropi pola di dok sehiran naso adong permahan nama narihon nasidan. Udah narang tidak di tema ni di manakan ini topik ni minggu topik ni terputon jahuba nama remahani bangsona. Di bata Allah yang mengembalakan umatnya itu nasib biota. Allah memperhatikan di bida di bata alani di bereng doa nama sadihita jana jujuri asa neng teida di son ima marhiti Tuhan Yesus Kristus ditawar hodo di manakin namping ngaluja ibana danga dong gabe so di bereng jana so di pangihon ternyata dihamut kadonga saha porsiaun Yesus Kristus sebagai permahan Jahuba, permahan bangsa gembala yang baik, ada yang berkata siap membuka pintu, membuka iman ini. Sudi bergumulat di calon 24 jam. Roma tuh Yesus datanglah pada Yesus kapanpun Yesus siap. Itu dah. Masa luar biasa padohan nih Tuhan Yesus dia terprobati ketebuli terbuka marohana gabi kudang ma di pudahon tunasida gabi kudang ma di pudahon Yesus mau membuka siap kapanpun. Marilah kita belajar dari Yesus Kristus dalam hal pengorbanan nodona perjulu berengotak pengorbanan Yesus Kristus pengorbanan nei dang mabidok di mana alu jauh itu tuh ngapitu dah alu jauh orang yang marodau. Tapi pengorbanan Yesus Kristus justru tergerak hatinya. Begitu. Mereka datang kepada Yesus. Mereka dimanakin dilihon.
hamalumo dilehon sipangano dilehon ima kebutuhan di pertegion di pertonjon. Marhitiru dia makadong saha porsyaon moro di parmahani Jesus nakani si sendok natorobi tergeraklah hatinya untuk nembrengota. Hata na tergerak nakengani dia me marasi ni roha tung asi rohana hira na suarong parmahanan nakengani parmahani domba yang tidak ada gembalanya bo tabaya kemudian makadongan bohado domba bohado songon i manakkaningani akabiru-biru na suarong parmahana batok tunaking udang marah-marah magoang udang menelangi serigala udang mene irino ni ngumarupani alanya alda ngarong na maramahan songon itu dibiring Yesus na toro pida ngarong sir na suarong parmahanan. Ketika Yesus melihat orang banyak yang begitu datang berbondong-bondong, tidak Yesus tergeraklah belas kasihan. Mereka tidak mempunyai penolong, mereka tidak tempat ada perlindungan, mereka terancam, mereka tidak ada tempat curhatnya, mereka tidak ada tempat untuk mau menyatakan segala kesakitan dan penderitaannya. Dangarok naul. Tapi Yesus mau membuka dia makadongan dibuka Yesus de pintu hita tempat curhat 24 jam alani Roma hita Yesus babua masuk di bener di Matius 10 ayat 20 di Matius 10 ayat 22 Roma menuju jalan surah asa upasona kamu ninarupani lapatan na hima dilihat Tuhan Yesus tu hita sungguh jaminan bahwa Yesus mau membuka pintunya 24 jam tuaka naolo curhat tu debata naolo curhat bahwa sudi sahina kalau sona bahwa matu Yesus dan pola bukona dan pola bahwa na tu halaki Yesus siap tempat kita tempat curhat na berdua homa dia makadongan markite i malakaingani pabahenan di Yesus diurubido natorobi dang mga ibinasida, dang parirbe. Tapi Yesus menyembuhkan, memberikan kebutuhan mereka diobati di leondo si panganon, di leondo nasida ima asini rohana. Gabi hapariron nasidai, di janakangani, gabi diguhi Yesus di leondo bata. Gabi asima rohana mida nasida. Dohan asima rohana na sida ima nama mereng hapor sukon ni natoropi di pakilalahu Yesus mapakilalan na sida. Saya dengan berkata ima pelayanan Yesus itu bukan hanya lip service dak kolak kata tetapi merasakan asini roha labatana ikut merasakan doh merasakan bohano hita ima songon halak naporsia ikut merasakan moradong akan namar saya morong penderita ikut merasakan dia ke namasa ikut merasakan odona porno ketika kita Allah mau menjadi seperti Yesus Kristus mau menjadi pengikut tentu ima merasakan odo nama oleh Allah songon halak istek kita disodun igil bagaimana kita sebagai yang diutus oleh Tuhan ikut bekerja dan merasakan songo sirah hita songo panodang nani binani di mata di portibion ala ini madia makadongan apakah kita sudah bisa tempat curhat tempat iman kenggengang hita mangalihun ima hamalu na mangalihun iman kenya akan ulik kana dinggan dia makadongan torop ni itong-atongan ya ka bangsot to nakasitaonon akahacahaton akanaborat tentu saya nak dengan ini sido hita disuruh songon akanapursia tergerak hati kita tergerak dope asini rohata marnida akka penderitani tergerak dope rohata radang tertiru hita songon opui iel no mensen tergerak rohana roh tutano ala mata laho pasahaton misi masaton hatani di bata pasahaton imana kengani ala danga dong parmahana dang lomoro hana ala bata mago dang lomoro hana gabi songon domba yang tidak memiliki
kembana dan lumurhana jalang sirigana. Dia mau turun roibana dari dema alak Batak dari cara masih roh masuk sehingga orang Batak menerima berkat Tuhan. Alam ni dia maka dong saha porsiaon idon apalah ulau nebagas di pasal kita. Orang yang membuka hati dengan sekenalnya mau menerima serta beriman kepada Yesus Kristus, maka ia akan mengalami kuasa Kristus yang dapat menyembuhkan, menyelamatkan, dan menghidupkan. Tungso peroni kesisma parohota, kita iman akan dengan songot ibana tergeraklah marasi ni roh kita marnida akan masa di tengah-tengah ni perdalanan ni guruta dan di pertibion songo sira do panodak kita di baik di bata. Amin. Mau dia temadiho adi Tuhan di bata marhiti hatam nabadi. Amin.